Nyob zoo na, hnub no ces kuv yuav los coj peb mus ua AI kom nws txawj hais lus, kom nws kho ncauj los toos ib yam li yus lub suab thiab qhov hais lus kom khwv li qhov uas nej pom nyob rau tam sim no. Ces peb mus saib tau tom ntej no. Ok, ces ua ntej peb yuav mus siv tus AI uas nim no ua duab hais lus kom nws kho ncauj thiab hais lus raws ib yam li yus lub suab ntawd no ces tus AI ntawd mas nws hu hais tias yog Gemini no xwb os. Tiag tiag lawm kuv yeej kheev qhia mus ib zaug lawm os, tab sis mas thaum ntawd nws ho tsis tau update ces nws lub version ntawd thiab lub version no ces nws naj tas update tshiab ces ho txawv me me lub ntawd lawm thiab. Ib co nej ho tsis tau mus saib txog nej ho tsis pom ces nej ho tsis paub tias twb qhia mus lawm. Ces hnub no kuv rov qab los qhia ib zaug ntxiv thiab update rau peb os. Ua ntej peb yuav pais no ces kuv neb nam rau kom nej pais siv VPN li no, download ib lub VPN no los rau peb nyob rau hauv peb xov tooj na. Txawm tsis yog lub zoo ib yam li lub tam sim no los tsuas yog tias VPN siv tau, tab sis yog koj tsis paub thiab koj download los tsam tsis thwj no ces koj los download ib yam li lub kuv lub ntawm no xiav xiav ntawm no. Thaum koj download tas lawm no ces nim no nkag mus siv los tau, tab sis yog kuv tsis tau coj peb mus siv no, kuv yuav coj peb nkag mus rau AI tas kuv mam rov qab los coj peb los siv hais tias thaum tsis siv zoo li cas, thaum siv zoo li cas no. Yog peb tsis siv VPN no ces peb ua tsis tau no. Ok, ces thaum nim no dhau qhov ntawd lawm no ces peb los nqis rau hauv peb lub browser liab daj ntsuab hauv no na, peb los mus taus rau hauv no ib teg rau ces nws yuav coj peb los mus nkag rau tom browser lawm os. Ces peb mam li los pais sau ntawv rau nws saum no xwb, sau tias Gemini no na. Gemini kuv twb kheev sau ces cov no ces puav leej yog tag nrho li os. Tiam sis kuv lam sau kom peb pom tus ntawv xwb hais tias nim no nws sau li cas no xwb. Tiag kuv twb sau mus tas li lawm ces nws yeej tshwm zom zaws, cov no ces puav leej yog tag nrho no mas. Sau nyaj nyaj ib yam li qhov pem no ua ntej los laiv, tsam koj lub tsis tshwm. Thaum koj sau zoo li no tau lawm no ces koj yeej pom, yam koj yeej pom tias kuv sau zoo yam li tam sim no. Qhov no na, thaum koj pom zoo no tau lawm no ces tsuas yog hais tias koj dab tsi ne ntaus nkag pais rau hauv kiag xwb na. Taus ib teg no ces nkag mus rau hauv kiag os. Ces koj yuav pom tias yog thawj thawj tug website uas nws tshwm nyob rau ntawm no kiag ntag os. Tus website ntawm no tag kiag na. Yog tus no kiag, tus thib ib no lub logo los zoo li no. Thaum uas koj pom li no tau lawm ces koj cia li taus ib teg nkag kiag mus rau hauv lawm xwb os. Taus kiag nkag mus rau hauv. Ces nws tus website ces zoo li tam sim no koj pom kiag no, ces koj los mus nkag rau qhov uas nws sau hais tias try it now no kiag xwb. Nkag rau lub pum no. Taus ib teg nkag kiag mus rau hauv. Ces nws yuav coj koj los rau qhov ntawm naj tas uas zoo li no kom koj los mus sign in los yog tias log in nkag mus rau hauv koj lub website AI hauv no na. Ces koj los mus taus rau cov no xwb. Koj los mus taus ib teg rau lub me me pom plooj loog plooj loog nyob rau nim no qhov ntawm no na. Qhov plooj loog ntawm no, taus ib teg qhov no ntej tas koj mam li taus ib teg rau qhov lub dawb dawb saum toj saum no. Taus ib teg rau no, ces koj los mus taus rau qhov tias sign in saum no. Thaum nws uas tawm no rau koj lawm no ces koj taus mus tawm los li no na, ces koj los mus taus rau qhov uas thib ib saum no hais tias dab tsi ne continue with Google no na, tus uas Google no xwb os, taus rau tus thib ib no. Ces taus ib teg mus rau hauv, nws tawm cov mas ntxis Google no ntau tus no plaub tug na kuv li na. Ces kuv xaiv ib tug uas kuv toob kas siv ntawd nkag mus rau hauv taus ib tug rau. Yog koj li muaj ib tug xwb ces tej zaum tshwm ib tug xwb os. Thaum koj taus tau no rau ntawd lawm no ces koj nkag los rau hauv no no ces laib xwb os. Yog tias koj tsis paub tias laib los tsis laib no ces nws muaj qhov kawg nyob rau qab hauv no na. Saib mus rau puag hauv kawg hauv qab no. Ces tawm ib lub npe rau qhov no lawm ntag ces yog lawm xwb os, nkag tau lawm os. Ces thaum nkag tau los rau no lawm no ces koj los saib ntawm ces kaum ntawm no muaj dab tsi ne ib co tsev ntawm no, muaj ib lub tsev nyob rau ntawm no. Zoo yam li no lub tsev ntawm no. Thaum muaj lub tsev no lawm no ces koj los taus ntiv tes ib teg rau lub tsev no. Thaum koj taus ib teg rau no tshwm qhov no lawm no ces koj los mus saib saum no. Saib rau no ces muaj ib qho no, yog no yog duab, ua duab ces nkag qhov no xwb. Tab sis peb tsis ua duab, peb yuav ua video no. Ces peb los taus ib teg rau qhov duab no, ces koj yuav pom tias nws muaj video nyob hauv qab no. Rub los kom loj zog. Ne muaj video thiab, muaj video nyob no, muaj li xib nyob qhov no, tab sis taus tsis laib nkag. Peb tug no ces koj pom dawb dawb li os, dawb dawb ces taus mus tsis laib rau hauv. Yog thaum taus tsis laib no lawm no ces peb thiaj tsum tau siv VPN os. Yog koj lub muaj thiab taus laib no ces koj tsis siv los laib os. Tiam sis kuv lub ces koj tsis laib nkag mus rau hauv ces kuv tsum tau mus siv VPN. Ok, Ces kuv rov qab nkag los puag tom muab nws kuv lub xov tooj tua tawm na, ces nkag los mus rau tom qhov no dua na, los mus pab lub VPN no xwb os. Thaum koj nim no los txog qhov no lawm no ces koj lub VPN pab los txog no lawm no ces koj cia li siv cov pab thej saum no. Tau rau qhov no siv cov pab thej saum no, tab sis kuv tsis mus lwaj lub pab thej twg li, kuv cia li aus kiag lub uas nws xaiv rau kuv no kiag. Kuv cia li los taus lub dawb dawb no ib teg. Thaum koj taus rau VPN mas nws dhia dhia vib nas this li no lawm no ces thwm tau hais tias live xwb, ces koj rov qab nkag mus rau tom koj tus website AI tom no dua. Ces koj los saib os, qhov no tsis tau qhib yom, ces kuv los nim no muab kuv lub xov tooj no nws rub ib teg kom li no na, rub no kom nws download, nws rov qab load ib nab tshiab, load ib lwm ntxiv no mas. Rub no kom nws load ib lwm ntxiv no. Tej load tag nrho los no yom, ces kuv rov qab tos nkag mus saib dua. Nej, li no xwb ces koj pom tias lub no dawb dawb, video no los dawb, ho tus lip sync hauv no na, tus peb tab tom yuav siv ces yog tus hauv no, video los koj ua tau thiab, tab sis kuv los siv tus lip sync no na. Ok, kuv yuav tos nkag mus rau hauv ib teg. Thaum koj tos rau no lawm no ces koj pom tias ob qho saum no nws muaj ib qho yog tso duab nyob rau qhov ntawm no. Qhov no yog mus rub daim duab los, ho qhov ntawm no ces mus rub koj lub suab los. Ces kuv ces yeej npaj tib si na, kuv yeej npaj tau ib daim duab thiab npaj tau kuv ib lub suab cia thiab. Yog koj ua no ces koj yuav tsum npaj kom tau ob yam no cia na, lub suab ntawd no ces nws yuav tsum txij li 14 vib rov qab los heev xav. Ho daim duab ces koj kuj nyob ntawm koj nyiam, koj ua daim duab twg ces ua daim duab ntawd. Ces tib no ces kuv mus rub kuv daim duab los na thiab kuv mus rub kuv lub suab los. Tos qhov no nkag pais. Ces tab tom load kuv daim duab los tam sim no na. Lub sij hawm no ces tab tom load kuv daim duab ces kuv ho toob kas mus nrhiav kuv lub suab los ntxiv thiab. Ces lub suab ces nyob rau qhov no. Kuv yuav tau mus nrhiav kuv lub suab. Qhov no ces nws tuaj yeem sau ntawv rau kom nws hais los rau cov ntawv los lawm tiam sis kuv tsis ua ntawd vim tias nws tsis keej hais sau ntawv Hmoob nws hais tsis laib ces kuv yuav tsum mus muab kuv lub suab hais lus Hmoob ntawd los xwb. Tos rau qhov no ces mus nrhiav kuv lub suab nyob rau tom kuv lub xov tooj. Ok, thaum kuv muab tau kuv lub suab los rau no lawm os, yog koj pom tias muaj lub daim duab thiab muaj lub suab nyob rau qhov no os. Ces qhov no kuv cia li pais nyob rau sab tom kawg tom no na, swb tom ntej no koj yuav pom tias nws muaj lub xa no na. Yog hais tias koj tawm xum li no ces tej zaum koj ua laib na, yog koj tsis tawm xum li no, koj tawm tus lej no ces tej zaum koj ua tsis tau na. Qhov no ces kuv lub tawm xum no ces kuv kuj tsis paub tias cas nej cov ho tsis tawm xum no, yog tias nej cov tsis tawm na. Ces kuv lub no ces nws tawm xum xwb ces kuv tuaj yeem xa tau vim tias nws tsis noj credit nws xum xwb los xa tau no. Ces kuv cia nyem lub xa no pais xwb. Nyem tam sim no xa pais. Nyob hauv xov tooj ces nws lais rub mus rub los li no, ces ua rau yus dab tsi ne tsis tshua xav duaj. Yog hais tias koj siv hauv com ces nws pom loj loj tej tag nrho ces koj kuj xav duaj rau koj saib koj ua yooj yim thiab no mas. Ces tam sim no ces tsuas yog nyob tos xwb. Ne ces nws tab tom nyob rau qhov no ces qhov dub dub no ces yog nws tab tom ua video rau kuv na. Nyob puag hauv kawg hauv no. Tus no ces ua tau duab thiab kuv sim ua duab los zoo nkauj kawg, cov no kuv muab rau peb saib. Cov duab ces kuv muab ntawm tus no los ua los laib os. Cov duab zoo nkauj yam no. Ua duab thiab ua video los laib thiab tseem ua lip sync li no tau thiab. Cov duab ces zoo nkauj mus no. Cov duab na zoo heev. Yog tias nej mus sim no, kuv nej nam tus no los kuj yog ib tug AI ua tau zoo heev. Tab sis hnub no peb tsis los mus focus rau cov duab ntawd yom, peb los mus focus rau xab phob qhov uas ua video hais lus nyob rau hauv no. Ces kuv los xab lus me me rau peb hais tias yog koj siv tus no no ces nyob rau koj lub teb chaws koj nyob qhov twg kuv tsis paub, tab sis yog tias koj nyob rau peb Nplog teb no no ces koj yuav tau siv VPN na. Yog koj tsis siv VPN no ces tej zaum koj ua tsis laib zoo yam li puag ta uas kuv muab rau peb saib ntawd nws tsis pub peb ua dawb dawb ntawd nkag mus tsis tau. Yog peb siv VPN no ces peb txawm maj ua tau video thiab ua tau nim no lip sync li no. Ho ua duab no ces tsis tas siv VPN los tau, koj yeej ua tau cov duab zoo nkauj yam no lawm. Lub sij hawm no ces lawv nyob tos yeej yuav tsum lawv tos ntev tsawv. Kuv los xab lus li no rau peb os, yog hais tias koj coj mus sim ua seb koj ua puas laib thiab koj ho ua puas tau es koj puas daig qhov twg. Yog hais tias koj ho ua tau no los haj zoo, yog koj ua tsis tau los kuj nim no sau ntawv qhia hauv rau kuv. Ib qho ntxiv yog tias koj ua tau lawm no los kuj qhia los kuj haj yam zoo thiab no mas es ho sib qhia thiab thiaj paub tias nej ua tau los tsis tau peb thiaj li paub tias qhia no los kuj nkag siab me me thiab. Ho yog hais tias koj ho nyiam thiab koj ho xav ua mus ntxiv ntawd los kuj ho los peb pab sib caum sib caum hauv no pais, peb thiaj li pom mus ua ke. Tos ib pliag ces yog tias laib lawm no ces kuv mam li muab rau peb saib os. Nyob zoo na, hnub no ces kuv yuav los coj peb mus ua AI kom nws txawj hais lus, kom nws kho ncauj los toos ib yam li yus lub suab thiab qhov hais lus kom khwv li qhov uas nej pom nyob rau tam sim no. Ces peb mus saib tau tom ntej no. Ua tsaug rau koj tus uas saib thaum pib los txog ntua rau thaum xaus no. Yog hais tias koj saib tas mus lawm es koj ho tsis nkag siab ua, los yog hais tias koj ua daig qhov twg es koj ho tsis paub ua mus ntxiv lawm no los koj los sau ntawv rau comment hauv no es kuv mam los teb koj qhia peb ua mus ntxiv os.